Patran ya. Mantap nih. Ini apa nih? Oh, Sokil Putra. Sokil Putra teman-teman. Sore totet. Mau merah ya. Ke kanan, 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 mari Yo, kembali lagi di Darel Yuki Channel. Oke teman-teman, jangan lupa like dan subscribe. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Darel Yuki. Oke, kali ini kita coba santai ya. Mungkin biasanya kita bikin video, tapi kali ini Papa Yuki video, tapi kita review aja ya. Nanti bakalan ada tuh videonya kita dari bis Sifatran sama Sokil Putra. Oke teman-teman, mungkin penasaran ya dapat basuri apa aja dari Sifatran atau dapat basuri dari Sokil Putra nih teman-teman. Dan mungkin Papa Yuki mau tanya, kalian tim mana? Tim basuri jadul V1 atau yang tim basuri DAF yang terbaru nih? Nanti ada dari Sokil Putra tuh ada Mau Mere sama Cinderella. Nanti pokoknya teman-teman komen ya, suka ada yang mana ya, basuri jadul V1 atau yang DAF. Oke, pokoknya tonton aja videonya, keseruan kita hunting di MAJT ya teman-teman ya. Pokoknya jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman ya sebelum nonton videonya. Rombongan Sifatran. Oh, ini rombongan Sifatran ya. Oh, yang biru. Di rombongan nih teman-teman, yang ada basuri cuma ini satu. Mantap nih. Ini apa nih? Oh, Sokil Putra. Sokil Putra teman-teman. Sore totet. Mau merah ya. Ke kanan, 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 mari asik. Oret. Kalian tahu lagunya Cinderella? Lagu Cinderella. Rela pun tiba. Ayo nyanyi bareng ya teman-teman yuk, Cinderella nih. Teman-teman suka basuri yang mana nih? Udah dapat kan tadi keseruan dapat basuri Sifatran sama Sokil Putra. Oke, pokoknya teman-teman thank you banget yang udah nonton video Yuki sampai selesai. Sampai ketemu di video Yuki selanjutnya.